كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Дахарх лаьцна дерг, доьзалх лаьцна дерг, бераш кхиорах лаьцна дерг дийцинчул тӀаьхьа, ешарх лаьцна къаьсттина цхьа дакъа хӀоттийна аса хӀокху хеттаршна я жоьпашна юкъахь я шайх Салмана дийцина долчу хьехаршна, дина долчу хьехаршна. Ешарх лаьцна къаьсттина цхьа дакъа хӀоттор а, оцу хьехаршна юкъара я оцу хеттаршна, жоьпашна юкъара къаьсттина цуьнца доьзна долу уьш цхьаъ гулдина, уьш хӀокху юкъе дахкара бахьана хӀун ду аьлчи, жимма хьалха вай ма-дийццара, нагахь санна вай кхетам лакхара хила лууш делахь, вай къам, вай халкъ, вай адам, вай юкъаралла, вай уммат, нагахь санна вай кхетам лакхара хила лууш делахь, ойла лакхара йолуш хила лууш делахь, дахарехь вай халкъ вай аьлча, адам вай аьлча, юкъаралла вай аьлча, уммат вай аьлча, дахарехь вай кхиам болуш хила лууш делахь, кхиам болуш долуш хила лууш делахьа, нагахь санна вай лаккхарчу дахаре кхача гӀерташ долуш хила лууш делахь, нагахь санна вай Дала вайна хӀокху дуьненахь тӀедожийна долу декхаре кхочуш дан ма-дезза кхочуш дан лууш делахь, нагахь санна Дала вайга кховдийна долу я кховдийна болу и кхайкхам вайна ваьшна тӀехь чекхбаккха а баккха ма-безза лело а, кхечаьрга и кхайкхам дӀакхачо а нагахь санна вай лууш делахь, нагахь санна вай хӀора адама шен дахар, ша цхьаъ даьккхича и адам, хӀора адам шен дахар дика хила а, кхиаме хила а, гӀоле хила а, лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хила а вай лууш делахь. Нагахь санна вай, вайгахь долуш долчу хӀокху халчу хьолера я дика доцучу хьолера, кхин а дика долчухьа хийцадала лууш делахь, дика агӀо вай тояла лууш делахь, ткъа тахана массо а агӀо дика йолуш Ӏаш ду вай аьлла, эр хир дац цхьаммо а, массо а хӀума дика долуш Ӏаш ду вай аьлла. Къаьсттина ойланца я кхетамца я Ӏилманца я хӀума довзарца я долчун тӀехьа, чӀогӀа гӀийла а, ледара а ду вай, юкъарчу лацамца аьлча вай. Бакъду, вай хьекъал долуш нах бу, ойла дика еш болу нах бу, кхетам лакхара болуш болу нах бу, делахь вай дуьйцург цхьацца долу адам ша-ша даьккхича дерг дац, адамашна юкъахь наггахь нислуш дерг дац вай дуьйцург, юкъарчу хьолехь дерг ду. Вайн юкъараллехьа юкъара лаьтташ дерг ду вай, юкъарчу хьолехь дерг ду вай дуьйцург. Вайна ваьшна юкъахьа тахана, вай, вайнах схьалаьцча, вай къам, вай адамаш, вай юкъаралла, вай халкъ, вай мохк, вай схьалаьцча, вайна юкъахь дерг ду иза, юкъарчу хьолехь иштта бусулба уммат юкъахь дерриге а, оцу умматах цхьа дакъа ду вай, иштта бусулба уммат юкъахь дерг а ду иза. ТӀаккха цуьнга вай хьовсичи, оцу гӀуллакх тӀехь, оцу балха тӀехьа и ойлай, кхетаммай, Ӏилмай, хӀума довзаррай бохуш долчу хӀуманна тӀехьа ледара ду вай, гӀийла ду вай. Вай а ду, дерриге а уммат ду. Ткъа бусулба боцурша, бусулба боцу наха цу хӀуманна тӀехьа геннара генна бевлла, хьалха бевлла боьлхуш бу. Лаккхара гена гӀулч яьккхина боьлхуш бу уьш. Цундела бусулба уммат, я бусулба наха, я бусулба адамаша, царна юкъахь вай а, къаьсттина вай мохк а, вай къам а, вай халкъ а, вай юкъаралла а тӀаьхьадисина доьлхуш ду дуккха а. Ледара ду вай цуьнца доьзна долу хӀума. Цундела нагахь санна вай дӀадуьйладала лууш делахь, нагахь санна вай оьрсийн маттара аьлча вешан массо а проблемашна решение езахь, тӀейогӀу йолчу хенахьа вай хӀинццалц схьадийлина долу хӀуманаша ца дийлайта а, я дуьйр дерша уьш и проблемаша кегий хилайта а, я царна нийса некъ карабайта а нагахь санна вай лууш делахь, хуьлийла иза юкъараллин тӀегӀан тӀехь, дерриге халкъ тӀегӀан тӀехь, я хӀора адама шен дахарехь шеца цхьаьнца доьзна долчу хӀуманна тӀехьа, шеца цхьаьнца доьзна долчу хӀуманна тӀехь. Ас хӀунда боху, масала, доьзал дахарехьа и вовшийн довзар бохуш долчу хӀуманна дуккха хӀума хаа дезаш ду, довза дезаш ду. Бераш кхиор тӀехьа дуккха хӀума хаа дезаш ду, довза дезаш ду. Хаа дезаш ду, довза дезаш ду, Ӏилма хила дезаш ду. И Ӏилма вай олучу хенахь, хӀинца суна кхузахь лууш дерг Ӏилма аьлча иза къаьсттина бусулба динца доьзна долу Ӏилма дац иза. Бусулба динца доьзна дерг аьлча ду хьуна, хӀара хӀума мегар дуй, доций боху Ӏилма дац ас хӀинца дуьйцуш дерг. ХӀинца ас дуьйцуш дерг, суна лууш дерг кхузахь, Ӏилманаха ишттачохь хьехош дерг, дуьйцуш дерг а, хӀара санна долу хӀума дуьйцучу хенахь иза юкъара долу Ӏилма ду. Массо а хӀума хаийтуш, довзуьйтуш долу Ӏилма ду. Оьрсийн маттара аьлча, знание боху хӀума ду хӀинца кхузахь лууш дерг. Массо а кепара йолу, дуьненца йоьзнарг, дахарца йоьзнарг, эхартаца йоьзнарг, динца йоьзнарг, массо а кепара долу Ӏилма ду хӀинца вайна кхузахь лууш дерг. Нагахь санна вай и Ӏилман тӀехь, я Ӏилман агӀор, я Ӏилманца доьзна долчу хӀуманна тӀехь, и знани бохуш долчу хӀуманна тӀехь, нагахь санна вай лаккхара тӀегӀан тӀехь ца хилахь, вайн я хьежар цуьнга лаккхара ца хилахь, вай цунна тӀегӀерташ ца хилахь, даима вай тӀаьхьадисина хир ду. Вай кхечу къаьмнел а, халкъел а, юкъараллел а, уммател а, кхиболчу нахал а, бусулба боцучерел даима тӀаьхьадоьлхуш хир ду вай. Хьалхе яьккхина, хьалха дӀадоьлхуш хир дац вай, цхьанна тӀаьхьадаха дезаш хир ду вай даима. Нагахь санна вай Ӏилманца чӀогӀа хилахь, вай Ӏилманца дика хилахь, иза хьалхе яккхуьйтуш долу хӀума хир ду вайга. Вай цхьана хенахь вай уммат хилла ма-хиллара юханехьа оцу кхидолчу умматашна, кхидолчу юкъараллашна, халкъашна, къаьмнашна хьалха доьлхуш хир ду вай, тӀаьхьадоьлхуш доцуш. ДӀо тӀаьхьа тисделла доьлхуш доцуш. Массо а хӀума кхечанхьа дерг схьаоьцуш, ваьш чу а дуьллуш, иза тӀе а лоцуш, иштта доьлхуш доцуш, вай хьалха долуш, вай кхечарна дӀалуш, кхечарна гайта хӀума долуш, кхечарна Ӏамо хӀума долуш, кхечарна гайта масал долуш хир ду вай. ТӀаккха и некъ вай, цу балхе кхача вай некъ дӀаболабалар иза ешар тӀехь ду. Ӏилма, кхетам, ойла, хӀума довзар, синкхетам лакхара хилар, ойла лакхара хилар бохуш долу. И хӀума доладалар, цига боьдуш болу некъ дӀаболабалар, цигахь яккха езаш йолу дуьххьара йолу гӀулч, тӀаьххьара вай чекхдовллалц, вай делла дӀадовллалц, оцу хӀуманна тӀе кхаччал тӀаьхьа кхидӀа а совц ца совцуш вай дӀаяхьа езаш долу хӀума иза ешар ду. Ешар аьлчи, массо а хӀума чулоцуш долу ешар ду вайна лууш дерг кхузахь. Вай дуьххьара ма-аллара, Ӏилма аьлча, муьлхха а пайдане долу, муьлхха а дика долу Ӏилма вай дуьйцуш дерг хиларе терра, ешар аьлчи, муьлхха а пайдане долу хӀума, муьлхха а дика долу хӀума ешар ду вай кхузахь дуьйцург. Къаьсттина цхьа хӀума дац вай дуьйцург. Ешар аьлла, цундела дитина вай иза. Кхин цунна тӀе цхьа дозанаш ца хӀиттош. И ешар ду, нагахь санна вай оцу некъа тӀе довла лууш делахь, вай дуьххьара доло дезаш дерг, вай дуьххьара ойла тӀе яхийта дезаш дерг, чекхдовллалц вайгахь хила дезаш дерг. Чекхдовллалц хила дезаш дерг хӀунда ду, хӀунда боху вай иза чекхдовллалц хила деза, даим хила дезарг аьлчи, цу хӀуманна вай вешан дахарера паргӀат долчу, цхьа атта долчу масал далийчи, хӀуманца вай масал далийчи, цхьа лор ву, масала. И лор хилале хьалха, цкъа делахь дуьххьара ишколехь деша деза цуьнан, ишколехь довза деза цуьнан хӀуманаш, Ӏамо деза цо дуккха а хӀуманаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа институте цхьанхьа я университете цхьанхьа деша хӀотта веза иза, цигахь и дешар Ӏамо деза цо, и шен лоьралле говзалла Ӏамо деза цо, деша деза цо, цигахь еша езаш хуьлу цунна дуккха а, ладогӀа а деза цо, еша а еза цо, хӀума Ӏамо дезаш хуьлу иза цигахь. ТӀаккха дика ду иза, дуьххьара яккха езаш йолу гӀулч ю элира вай иза, дуьххьара оцу тӀера дӀадоло деза элира вай иза, цуьнах тардийр ду вай иза. Ишколехь до дуьххьара классехь я подклассехь дуьйна дӀа дӀадолалуш долчу беро санна иштта дӀадолош, иштта дӀадаха деза вай тӀаккха. Дика ду, вай цхьана тӀегӀан тӀе кхечи вай, цхьа гӀулч яьккхи вай оцу хӀуманна тӀехь, лаккхара долчун тӀе кхечи вай, лоьралле дешар дешна а девлла, университет, институт яьккхина а девлла, вай халкъ вай юкъарчу хьолаца хьалаьцча боху вай, масала. Оцу хьоле вай кхаьччи тӀаккха, оцу лоьрана ша болх бан волавелчи, кхин хӀумма а еша а ца йоьшуш, кхин цхьанний хӀумане хьажа а ца хьожуш, кхин цхьанний хӀуманца бала а боцуш, и Ӏаххьа, нийсса ши шо даьлчи тӀаьхьависина хир ву и лор кхечу лоьрел а. ХӀунда аьлча дуьнен тӀехь хӀора кӀирнах, хӀора баттахь, хӀора шарахь болу хаамаш а, Ӏилманаш а, керла гучудовлуш долу хӀуманаш а совдовлуш ду. Лоьралле Ӏилмангахь а ду, дахара кхидӀа долчу, массо а кхидӀа долчу хӀуманца а ду. Динца доьзна долчуьнца а ду, дахарца доьзна долчуьнца а ду. И керла долу хӀума, керла Ӏилма, керла гучудолуш долу хӀума иза даима совдолуш ду. Ткъа хӀокху лоьро нагахь санна, хӀора баттахь долуш долу шен лоьраллица доьзна долу журнал доьшуш ца хилахь, керла беш болу Ӏилман талламаш боьшуш ца хилахь, шен оцуьнца Ӏилманца боьзна болу. Даима а саццаза иза йоьшуш ца хилахь, иза тахана лаьтташ долчу хьолана я кхиъна доьдуш долчу дуьненна я оцу лоьралле Ӏилманна тӀаьхьависина хир ву иза. Пхи шо даьлчи иза лор болх бан мегаш воцуш хир ву. Лор болх бан мегаш воцуш. Цуьнан и санна болу лоьраш генна хьалха бевлла, хӀокхунна, хӀокхо пхи шо хьалха Ӏамийна долу хӀума дицдала герга а дахана, дуккха а керла долу хӀуманаш юкъадийла а дуьйладелла, уьш Ӏамош, уьш девзаш, цаьрца лоьралла деш, дарба деш дӀабоьлхуш хир бу. Ткъа хӀара ша волччохь лаьтташ хир ву. Цундела иза массарна хууш, девзаш хӀума ду иза. Иштта белхаш беш болчу нахана массарна а хууш девзаш хӀума ду иза, и хӀума ешар а, и хӀума Ӏамор а, керланиг довза гӀертар а даима хила дезаш хилар оцу цхьа болх беш волчу стагехь. Вай оцу лоьраллица юха а масал далийча, кхин хӀума дацахь а, оцу молханаш деш болчара арахоьцуш долу керла молханех лаьцна даим йоьшуш цхьа хӀума хила еза цуьнан. Иштта цунах тера ду и ешар бохуш долу хӀума оцу юкъаралле, оцу обществой дахарехь, я оцу халкъан дахарехь, я оцу умматан дерриге дахарехь а. Саццаза, хӀан, хӀинца вай хӀоккхул ешна, хӀинца тоьар ду аьлла доцуша, ешар оцу юкъаралле тӀегӀан тӀехь вай хьовсичи, саццаза хила дезаш ду, хӀора адам ша-ша доккхуш вай хьовсичи, саццаза хила дезаш ду, жимма хьалха долчу вайн хьехаршкахьа я дийцаршкахьа шайх Салмана дина долчу вай ма-дийццара. Цундела хӀоттийна вай хӀара ешар бохуш долу хӀума вайна юкъахьа даржайта я, вайна иза марздалайта я, иза чӀогӀа маьӀне дуй, иза чӀогӀа важно дуй хаийтархьама хӀоттийна вай хӀара цхьадолу хьехарш хӀокху юкъе. ТӀаккха хӀокхуьнца дӀадоьрзур ду бохург дац иза, Дала мукъалахь, хӀора адама шен чохь шен доьзалехь дуьйна дӀа, шена тӀера дуьйна дӀа, тӀаккха шен доьзалехь дуьйна дӀа, тӀаккха шен гонахь болчарна юкъахь дуьйна дӀа, иштта жим-жима и хӀума даржо гӀорта веза, даржо хьажа а веза. Далла бу хастам тахана дуккха а вай кегий нах къаьсттина Ӏилман тӀебирзина а бу, Ӏилманах кхеташ бу, хӀума дуккха а йоьшуш бу, делахь иза кӀезиг дерг ду, тоам болуш дерг дац иза, халкъ тӀегӀан тӀехь дац иза, халкъ уровнехь дац иза хӀинца, юкъаралли уровнехь дац иза хӀинца, юкъара хьал дац иза хӀинца. Цхьа кӀезиг долу хьал ду иза, иза тоам болуш дац, кхачам болуш дац. ХӀинццалц цхьа со кхечу кепара хиллера аьлла ца Ӏаш, хӀинццалц цхьа ас ца дешнера аьлла ца Ӏаш, воккха хилчи, хӀума ешарнай, хӀума Ӏаморнай, хӀума довза гӀертарнай аьтто бу, тахана къаьсттина чӀогӀа аьтто бу, оцу жайница, оцу киншкайца, оцу журналца, оцу йоьшуш йолчу хӀуманца, хӀуъа елахь а пайдане йолчу хӀуманца, цуьнца йолу юкъаметтига чӀагӀъян а гӀоьртуша, Делан дуьхьа нийят дина, шена пайда хилийта а, тӀаккха шена гонахь болчарна пайда хилийта а, ша онда хилийта а, ша ницкъ болуш хилийта а, иштта шена ца хууш долу хӀума довзийта а аьлла, Делан дуьхьа нийят дина, тӀаккха шена девзинарг нахана довзийта а аьлла, иштта Делан дуьхьа нийят дина, йоьшуш хилча, цунах мел а бу оцу адаман, хӀунда аьлча еш йолу Ӏамал нийяте хьаьжжина йолу дела бусулба адаман. Дуьххьарлера хаттар ду хӀокху юкъахь: волалуш волчу яздархочо шен яздар тодархьама хӀун дан деза? Яздархо ву цхьаъ. Волалуш ву иза, хӀинца дӀаволалуш ву иза, цхьа хӀума яздан лууш ву-кх иза. Яздархой бу-кх вайн махкахь а дуккха а, гӀарабевлла вуьшта а, дуьнен тӀехь а массара беша а боьдуш, бевзаш болу яздархой бу. Иштта цхьа яздархо хила лаьа-кх цунна, оцу волалуш волчун. Ткъа и гӀарабевлла болу яздархой а ма хилла цхьана дийнахь буьйлалуш, дӀабуьйлалуш, дуьххьара цхьа хӀума Ӏамо буьйлалуш ма хилла. Тахана гӀарабевлла болу и яздархой, масала, уьш цхьана дийнахь кхоллабелла ма бац. Кегий болчу хенахь дуьйна дӀа и массо а хӀума хилла ма дац церан. Жим-жима Ӏемаш, яздеш, болх беш, карабоьрзу иза, боху иза. Волалуш волчу яздархочо и шен яздар тодархьама, хаздархьама, дика хилийтархьама хӀун дан деза аьлла хаттар дичи, цунна жоп луш хьехар деш боху шайх Салмана, Дала Ӏалашвойла иза, цо дуккха а еша еза боху. Цо дуккха а еша еза, еша еза, еша еза. Иштта кхозза олу цо иза. Яздархо ешархо ву цкъа дуьххьара. Дика яздархо иза дика ешархо ву цкъа дуьххьара. Яздан цхьа хӀума лууш велахь хьо, нагахь санна хьо цхьа хӀума яздан лууш велахь, яздар хьайна марздан, тодан, нисдан, хьайна и говзалла хилийта а хьо лууш велахь, дуккха а еша еза ахь. Нагахь санна хьайн маттахь язъян хьо Ӏама лууш велахь, и тодан лууш велахь, и нисдан лууш велахь, цуьнан говзалла хьайна езаш велахь, хьайн маттахь йолу хӀума еша еза ахь дуккха а. Хьайн мотт нисбархьама, хьайн яздар нисдархьама. Кхечу маттахь язъян лууш велахь, кхечу маттахь ерг еша еза ахь дуккха а. Ахь дуккха а мел йоьшу, ахь алсам мел йоьшу, и хӀума яздар говзалла а сов ер ю хьан. Цундела аьлла шайх Салмана кхозза олуш, цо дуккха а еша еза, еша еза, еша еза. Яздархо ешархо ву цкъа дуьххьара.